Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра чылай суту-илӳ предприятине палӑртӗҫ. Лавкка ятне мӗнле ҫырнине те, ҫынсене хӑтлӑрах пулӑр тесе мӗн тунине те хак парӗҫ. Шӑл тухтӑрӗ йӗрке хуралҫине урипе тапнӑ тата ҫыртнӑ. Ӑна мӗнле явап тыттарӗҫ? Вӗсене хурҫӑран хатӗрленӗ полимерлӑ сӑрӑпа сӑрланӑ. Энерги перекетлекен лампӑсене ӑҫта ӑсатмалла? Республикӑра хӳтлӗхсӗр юлнӑ сусӑрсемпе ватӑсем вунӑ учрежденире пурӑнаҫҫӗ. Ҫуртсене мӗнпур хӑтлӑхпа тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑтлӑ тавраш программӑпа пандуссем, кӳмепе хӑпармалли лифтсем, апат ҫимелли пӳлӗмсем хута яраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев паян Кӳкеҫри интернатсенче пулчӗ. Кӳкеҫри ӑс-тӑн енчен хавшак ачасен интерначӗ республикӑра пӗртен-пӗрре. Кунта 170 яхӑн ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 49-шӗ реабилитаци уйрӑмӗнче сипленет. 18 тултарсан вӗсене аслисен интернатне вырнаҫтармалла. Анчах кунта урӑхларах йӗрке. 28 ҫулччен вӗсене кунтах пурӑнтараҫҫӗ. Кӗҫех Хӑтлӑ тавраш программӑпа килӗшӳллӗн интернат ҫуртӗнче пандуссем тума, апат-ҫимӗҫ блокне ҫӗнетме палӑртнӑ. Ун валли 3 миллион тенкӗ ытла кирлӗ. Халӗ аукцион ирттерме хатӗрленеҫҫӗ. Пӳлӗмсенче юсав ирттернӗ хыҫҫӑн стенасем яп-яка та тап-таса. Михаил Игнатьев вӗсене ӳкерчӗксемпе пуянлатма сӗнчӗ. Кунта пурӑнакансем теплицӑра, сысна ферминче ӗҫлеҫҫӗ, пушмак юсаҫҫӗ. Канмалли кунсенче тӑванӗсем те килсе каяҫҫӗ, хӑйсем патне илсе ҫӳреҫҫӗ. Тӗрӗ тӗрлекенсем, алсиш, нуски ҫыхакансем те пайтах. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев интернат ҫумӗнче вырнаҫнӑ футбол уйӗпе, вӑйӑ вылямалли лаптӑкпа кӑмӑлсӑр пулчӗ, курӑка ҫулма, тӗмсене касма хушрӗ. Унтан Михаил Игнатьев Кӳкеҫри ватӑсемпе сусӑрсен интернатӗнче пулчӗ. Кунта икҫӗре яхӑн ҫын пурӑнать. Вӑтамран арҫынсем 62-ре, хӗрарӑмсем 73 ҫулта. Интернатра акт залӗ, библиотека, психологи пулӑшӑвӗн пӳлӗмӗ, столовӑй тата ытти пӳлӗмсем те пур. Хӑй тӗллӗн куҫса ҫӳременнисем валли 2014 ҫултах лифтсем, пандуссем хута янӑ. Граждансене социаллӑ пулӑшу кӳмелли 2020 ҫулчченхи программӑпа килӗшӳллӗн информаци таблоидне картлашкасене улӑштарнӑ. Кӑҫал кунта апат-ҫимӗҫ хатӗрлемелли блока юсасшӑн. Михаил Игнатьев интернатра пурӑнакансемпе те тӗл пулчӗ. Ольга Егорова 83 ҫулта. Кунта вӑл Канаш районӗнчен лекнӗ. Хурламалли ҫук пӗрре те. Кӳршӗ мӗнле кунта, подружка? Иксӗр-и кунта? Иксӗр пурӑнатӑр? Иксӗр-и? Иккӗн, да? Подружка те пӗрле, значит, кунта юнашар пурӑнаканни. Телевизор панча пулин? Йӗркеллӗ, пӗрне-пӗри юратса пурӑнатӑр? Йӗркеллех, йӗркеллех. Ну, тавтапуҫ сире. Хӗвел те пурне те юрама пултараймасть теҫҫӗ. Интернатра пурӑнакансем те тӗрлӗ шухӑш-кӑмӑллӑ. Пӗрисем аш-какай, ҫӗрулми, тутлӑ кукӑль ҫиесшӗн, теприсем вара пушӑ вӑхӑтне директорпа чуна уҫса калаҫса ирттересшӗн. Михаил Игнатьев пур ыйтӑва та шута илме, кунта пурӑнакансен шухӑшне ӑша хывма чӗнсе каларӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков. Республикӑра кашни ҫулах чи меллӗ суту-илӳ вырӑнне тата кафе-ресторана палӑртаҫҫӗ. Комисси халӗ вӗсен ӗҫне хаклать. Суту-илӳ ӗҫченӗсем кунӗ умӗн хула администрацийӗ пасарти чи лайӑх предприяти конкурс йӗркеленӗ. Унта кашни кафе-ресторан хутшӑнма пултарать. Конкурс суту-илӳри чи лайӑх предприяти, халӑха апатлантаракан, суту-илӳ комплексӗ тата ваккӑн сутакан чи лайӑх пасар номинацисемпе иртет. Конкурса хутшӑнакансем ҫулталӑк тӑрӑшшӗпех пысӑк ӗҫ туса ирттернӗ. Ҫуртсен сӑн-сӑпатне тирпей-илем кӗртнӗ тата ун таврашӗнче йывӑҫ-курӑк лартнӑ. Комисси ҫынсен кӑмӑлне тивӗҫтернине, ҫуртӑн тулашӗпе ӑш-чиккине, кашни вак-тӗвеке асӑрхаҫҫӗ. Вӑл шутра учреждени ятне ҫырнӑ хӑмана та хаклаҫҫӗ. Ӗҫлемелли тата пайтах-ха. Акӑ хулари пӗр ресторан директорӗ каланӑ тӑрӑх, ҫынсене канма меллӗ те хӑтлӑ пултӑр тесе кӑҫал вӗсем автомашина лартмалли стоянкӑна пысӑклатнӑ, ҫӗнӗ балконсем тунӑ. Хӑш чухне ҫынсем хӑйсем те паха сӗнӳсем парса хӑвараҫҫӗ. Чи лайӑххисен ятне вара утӑ уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Суту-илӳ ӗҫченӗсен кунӗнче палӑртӗҫ. Республикӑра рабочисем хушшинче кӑҫал пӗрремӗш хут конкурс ирттерсе чи пултаруллисене палӑртрӗҫ. Рабочисемпе вӗсене вӗрентекен мастерсем хушшинчи конкурса 28 специалист хутшӑннӑ. Вӑл шутра сварщиксем, электромонтажниксем, цифрӑллӑ программӑллӑ станоксемпе ӗҫлекен операторсем, слесарьсем. Маншӑн вӑл смысл жизни тенӗ пек пӗлтерет, наверное, сварка ӗҫӗ. Маншӑн вӑл хобби те, маншӑн вӑл ӗҫ те. Деталь варить турӑмӑр трубасем под давлением тӗрӗслесе. Ытли ытти хутшӑнакансем питӗ вӑйлӑ пулчӗҫ. Мӗншӗн тесен пурте производствӑсенчен. Михаил Игнатьев ҫӗнтерӳҫӗсен ӗҫӗсемпе паллашрӗ. Республикӑра рабочи профессине алла илекенсен шучӗ ҫулран ҫул ӳссе пынине пӗлтерчӗ. Конкурса ирттерекенсем ӑмӑртӑвӑн пӗлтерӗшне палӑртрӗҫ. Малашне ун шайне тата профессисен йышне ӳстерме шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Рябчиков. Паян Михаил Игнатьев Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн канашӗпе тӗл пулчӗ. Пухӑннисем республикӑн экономика аталанӑвӗ пирки калаҫрӗҫ, ҫынсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Юрий Бычковский пурнӑҫра йывӑр тапхӑр пырать пулин те малалла талпӑнса ӗҫлемелле терӗ. Банк ӗҫченӗсем Чӑваш Енри экономика улшӑнӑвне сӳрӗк кӑмӑлпа пӑхмаҫҫӗ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, самана улшӑннӑ май чылай ҫӗнӗлӗхсем пулса иртеҫҫӗ. Кунта банксен тӳпи те пысӑк. Вӗсем халӑха тата республикӑри предприятисене кредитсем парса малалла аталанма пулӑшаҫҫӗ. Паянхи куна эпир бюджетран укҫа-тенкӗ уйӑратпӑр пирӗн патшалӑх программисем валли. Ҫав патшалӑх программисем ҫыхӑннӑ банковский учрежденисенчен, организацинчен укҫа-тенкӗ, бюджетла мар укҫа-тенкӗсене илмешкӗн. Пирӗн ҫынсем, предпринимательсем, коммерци организацийӗсем тӑтӑшах ҫак укҫа-тенкӗне илеҫҫӗ. И пирӗн организацисем каялла парассине те йӗркеллӗ, лайӑх шайра пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн кунта килӗшӳ ик енчен тӑваҫҫӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Ен инвестици енчен лайӑх регион пулнине палӑртрӗ. Раҫҫей Федерацийӗн субъектӗнчи инвестици климачӗн наци рейтингӗн пӗтӗмлетӗвӗпе пирӗн республика чи лайӑх вунӑ регион йышне кӗнӗ. Тӗлпулура социаллӑ аталанупа ҫыхӑннӑ ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Банк Чӑваш Енре иртекен мероприятисене пысӑк пулӑшу кӳрет. Кино тата балет фестивалӗ ветерансен организацийӗсене тата интернат-шкулсене те пулӑшма тӑрӑшать, ыркӑмӑллӑх акцийӗсене хутшӑнать. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче 950 ытла счет уҫнӑ. Пӗчӗк тата микробизнеса аталантарма 600 миллион тенкӗ кредит панӑ. Банк Чӑваш Ен экономикине инвестици хывма та май туса парать. Республикӑра аграри секторӗнчи чылай проект хута кайнӑ. Вӗсем малашне те килӗштерсе ӗҫлӗҫ. Усӑ курнӑ ҫунса кайнӑ электричество ламписене тата ртутьпе ӗҫлекен приборсене тӗрӗс утилизацилемелле. Вӗсене ытти ҫӳп-ҫаппа пӗрле ывӑтмалла мар, ятарлӑ контейнерсем пулмалла. Вӗсене ӑҫта шырамалла, пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Юлашки ҫулсенче люминесцентлӑ лампӑпа анлӑ усӑ курма пуҫларӗҫ. Хӑнӑхнӑ Ильич лампипе танлаштарсан вӑл энергие самай перекетлет, ҫав вӑхӑтрах ытларах та лайӑхрах ҫунать. Люминесцент атомсемпе молекулӑсем куҫнипе ҫутӑ тухнине пӗлтерет. Лампӑра ртуть пур. Ку шӗвекӗн сиенӗ пирки вара пурте ачаранах пӗлетпӗр. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, пӗр лампа 50 ытла кубла метр сывлӑша сиенлет. Пӗчӗк батарейка вара 20 тӑваткал метр ҫӗр лаптӑкне тата 400 литр шыва наркӑмӑшлать. Тавралӑхри ҫут ҫанталӑка тата ҫынсен сывлӑхне сиен кӑтартас мар тесен асӑннӑ лампӑсене усӑ курнӑ хыҫҫӑн каяш купи ҫине кӑларса пӑрахма юрамасть, вӗсене тӗрӗс утилизацилемелле. Люминесцентлӑ лампӑсем ҫунса кайнисем пӗрремӗш класлӑ опаслӑ ҫӳп-ҫапсем йӗркине кӗреҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене мусорный контейнерсем ҫине хума юрамасть. Мусорный контейнерсен ҫӳп-ҫапсене хулари ҫӳп-ҫам вырнаҫтармалли ҫӗре илсе каҫҫӗ. А унта пирӗн только тӑваттӑпа пиллӗкмӗш класлӑ мусорсене анчах вырнаҫтармалла. Вара ҫавӑнпа управляющи компанисем лартса памалла тӗрлӗ контейнерсем. Ку ӗҫе халь 50 ытла управляющи компани хулара йӗркеленӗ. Вӗсем ҫак ӗҫе туса пыраҫҫӗ. Ыттисемпе ӗҫлетпӗр ӗнтӗ кашни кунах, кашни эрнерех. Паянхи кун ятарлӑ контейнерсемпе «Меркурий» компани тивӗҫтерет. Вӗсене хурҫӑран хатӗрленӗ, полимерлӑ сӑрӑпа сӑрланӑ. Ҫулталӑкне кунта пӗр миллион ытла лампа илсе килеҫҫӗ. Компани ҫак лампӑсене сиенсӗрлетсе тирпейлет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Анастасия Алексеева, Андрей Шоклев, Расиль Мухаметов. Шупашкарти пӗр водитель ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченне кӳрентернӗ. 50 ҫулти арҫын ӳсӗрле руль умне ларнӑ. Ун пирки йӗрке хуралҫисене хӗрӳ линипе пӗлтернӗ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн ӗҫченӗсем тӳрех ӑна чарнӑ. Йӗркене пӑсакана патруль службин машинине тӗрӗслев иртме чӗннӗ. Ҫапах та вӑл килӗшмен. Инспекторсем ӳсӗр водителе ҫаплах машинӑна ларма хистенӗ. Аллине сӑнчӑрласан та вӑл лӑпланман. Йӗрке хуралҫине урипе тапнӑ, ҫыртнӑ. Шӑл тухтӑрӗ ҫапла майпа инспекторсенчен хӑтӑласшӑн пулнӑ. Анчах пурпӗр унӑн явап тытма тивет. Ӑна 5 ҫуллӑха тӗрмене лартма пултараҫҫӗ. Унччен маларах та вӑл ҫапла пуҫтахланнӑ. Шӑл тухтӑрӗн медицина тӗрӗслевне тухма хирӗҫленӗшӗн ҫулталӑк та 7 уйӑх транспортпа ҫӳреме юрамасть. Унсӑр пуҫне 30 000 тенкӗ штраф тӳлемелле. Ҫак кунсенче Шупашкарта Пӗтӗм Раҫҫейри коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсен конференцийӗ иртет. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗпе паллаштараҫҫӗ, пурне те канӑҫсӑрлантаракан йывӑрлӑхсене тӗрлӗ регионта мӗнле татса памаллине тишкереҫҫӗ. Раҫҫейри пурӑнмалли коммуналлӑ хуҫалӑх реформи проект 2009 ҫултанпа ӗҫлет. Конкурспа суйланӑ 14 хулара иртет вӑл. Братск, Нефтеюганск, Оренбург, Ҫырчалли, Новокуйбышевск, Саранск, Иваново, Тула, Волжский хуласен представителӗсем Шупашкара килсе ҫитрӗҫ. Хӑйсен вырӑнӗсенчи коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗн ӗҫ пахалӑхне тата предприятисен финанс тӑнӑҫлӑхӗн ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Проектпа килӗшӳллӗн коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗсене тӗпрен юсаҫҫӗ тата ҫӗннисене ҫӗклеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ытти регион опычӗпе те паллашаҫҫӗ. Кашни хула хӑйне евӗр проектсем йӗркелет. Шупашкар виҫӗ проект хатӗрленӗ. Пӗрремӗшпе килӗшӳллӗн Шупашкарти шыва тасатмалли Заовражная станцире комплекс ҫӗклеҫҫӗ. Водоканал предприяти ертӳҫи Владимир Васильев пӗлтернӗ тӑрӑх, объекта кӑҫалхи юпа уйӑхӗнче хута ярӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарпа Вятка ҫул хушшинче хула ҫывӑхӗнче коллектора хута яма, Шупашкарти нумай хваттерлӗ ҫуртсенче шывпа ӑшӑ тытӑмне шутласа пыракан автоматика тытӑмӗпе усӑ курма палӑртнӑ. Конференци икӗ кун тӑсӑлать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене хваттер укҫин пӗр пайне субсидипе тавӑрса параҫҫӗ. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракансем ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчипе танлаштарсан субсиди пӗчӗкленнине палӑртаҫҫӗ. Пӗлтӗр коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлемелли хаксем хӗлле те ҫулла та пӗр пек пулнӑ. Кӑҫалтан ҫуллахи вӑхӑтра ӑшӑшӑн тӳлеттермеҫҫӗ. Квитанцири тӳлев пӗчӗкленнӗрен субсиди те чакнӑ. Кӑҫал ӑшӑ панӑ вӑхӑтра субсиди вӑтамран 1400 тенкӗ пулнӑ. Ҫуллахи вӑхӑтра ку кӑтарту 625 тенкӗпе танлашать. Юпа уйӑхӗнче ӑшӑ пама тытӑнсан субсиди те пысӑкланӗ. Аса илтеретпӗр, ку ҫӑмӑллӑхпа коммуналлӑ тӑкаксем ҫемье тупӑшӗнчен 22% ытларах пулсан тивӗҫтереҫҫӗ. Асӑннӑ пулӑшӑва уйӑхсерен Чӑваш Енре 16 пин ытла ҫын илсе тӑрать. Республикӑра пурӑнакансем ял хуҫалӑх ҫӗрӗсен кадастр хакне улӑштарма пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пек право фермерсен те, ял хуҫалӑх предприятийӗсен те, пай ҫӗрӗсен хуҫисен те пур. Ҫӗр лаптӑкӗсен кадастр хакне палӑртакан отчета Росреестр сайтӗнче вырнаҫтарнӑ. Кашни хӑйӗн ҫӗр лаптӑкӗ мӗн хак тӑнине пӑхса электронлӑ майпа та, почтӑпа та хӑйӗн асӑрхаттарӑвӗсене ярса пама пултарать. Хаклавҫӑсем вӗсене шута илсе йышӑну тӑвӗҫ. Ҫак йӗрке ҫурла уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗччен вӑйра. Кадастр хакне улӑштарнӑ май ҫӗр налукӗ тата тара илнӗшӗн тӳлекен укҫа улшӑнӗ. Тӗплӗнрех Росреестр сайтне кӗрсе пӗлме пулать. Кӑҫал Росстат микроҫырав ирттерет. Статистика службин Раҫҫейри кашни регионта пурӑнакана ҫырмалла. Ҫапла майпа социаллӑ демографи кӑтартӑвӗсем ҫӗнелӗҫ. Юлашки ҫырав 2010-мӗш ҫулта пулнӑччӗ. Чӑваш Енре 28 пин ытла ҫынна ҫырава хутшӑнтарма палӑртнӑ. Кунта уйрӑм категори ҫынсене ҫеҫ анкета ыйтӑвӗсене хуравлаттараҫҫӗ. Микроҫырава юпа уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнчен пуҫласа 31-мӗшӗччен ирттересшӗн. Ыйтӑма специалистсем планшетпа тухаҫҫӗ. Электронлӑ анкетӑна тӳрех микроҫырава хутшӑнакансен хуравӗсене кӗртеҫҫӗ. Ҫырав ирттерекенсен ӗҫне инструкторсем пӑхса тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Респондентсенчен илнӗ информацие вӑрттӑнлӑхра тытаҫҫӗ, анкета хуравӗсенчен ят-шыва палӑртмаҫҫӗ. Ҫапла майпа микроҫырав хуравӗсене кӗске вӑхӑтра статистика службин ӗҫченӗсем хатӗрлекен материалсенче курма пулать. Чӑваш Енри маунтинбайк шкулӗн вӗренекенӗсем Раҫҫей чемпионатӗнче пьедестал ҫине хӑпарнӑ. Ӑмӑрту Ижевскра иртнӗ. Кросс-кантри Олимп дисциплининче хӗрарӑмсен тупӑшӑвӗнче 2008-мӗш ҫулхи Олимпиада призерӗ Ирина Калентьева мала тухнӑ. Ҫак титул унӑн наци чемпионачӗсен карьеринче 12-мӗш пулса тӑнӑ. Пирӗн тепӗр икӗ ентеш Ольга Терентьевӑпа Надежда Антонова финиша иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш ҫитнӗ. Ҫамрӑк спортсменсем те чемпионата ӑнӑҫлӑ хутшӑннӑ. 14-15 ҫулсенчи хӗрсем хушшинче Олеся Крылова ҫӗнтернӗ. 19-22 ҫулсенчи каччӑсенчен Руслан Борецкий иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. 18-19 ҫулсенчи хӗрсен ӑмӑртӑвӗнче Виктория Савельева бронза медале тивӗҫнӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.